ubeka 10,000 Amen. 20,000 ubheka phambili. Amen. That is why nithi ngobekho ntoni imali ngoba siqhawule iziqalekiso. Hallelujah. And ithi eBhayibhile imali impendulo yento zonke. Amen. So hamba wena uyazifakela imali yakhe envelopini uthi ngayo uqala zonke iziqalekiso. Amen. Amen. Then kawubhale apha ifani yam ubhale qala zonke iziqalekiso. Amen. Nomnye onayo azaza nayo ngecawa. Amen. Nomnye noba imali nefakileyo xhomeke kuwo. Amen. Amen. Nomnye zawuthi xa ziphelele because ndifuna umntu abe nayo. Amen. Xa zifike like ezizikhoyo ngokubona ungayoduli mani nam. Nomnye ezenayo nimamazo ezenayo. Xa ziphele zonke ngoku lapho mna ndizathatha i-fasting ndingaseli mazi ndingatyi ndizithandazele ezo ntsuku ndizazithandazela ngazo. Amen. Okwakuthiya ndibhibile Amen. siyayisila ngoba hlobo senza ngalo. Amen. Amen. Ngoba imali impendulo zonke. Hallelujah. Amen. So uthi ithi iBhayibhile awufuneka umlinge nobani uthini. Uthini. Hallelujah. Amen. Kodwa iyavuma uba umlinge ngantoni ngemali. Amen. Hallelujah. Amen. Nithi ndinikele izisuku nindilinge ngale nto. Amen. That means uThixo uyafuna ulinge ngantoni ngemali. Amen. Hallelujah. Amen. Enze uba if ever wena ngeba sokenzile le nto xa usonke imali ibe khona imali. Amen. Mhlawumbe ikhona into efoma seyenzile ngoba xa usonke imali Amen. sizawufaka umbona uze kuhlume amadiza Amadiza. nezikhwebu nentsimbi. Amen. Hallelujah. Amen. So xa ufaka lo mali efakayo mhlawumbe phaya emnikelweni Amen. uzokufaka njengomnothengi otyalayo. Amen. Hallelujah. Amen. So nokule evelezayo mpeze nayo loo mali anayo faka envelopini ayibhala ngaphandle khona zonke ezigalelo ezenayo ekonzini. Hallelujah. Amen.